Saraki chongmari to yago jora salsano tongsiwo. Haike chongmari no fitingai je hasteni lukurok ba o amsani lukurok no tamko kusanai teki tini kurang gusuk haiwa urtu duraki election campaign khaijaka. Haino hai nongni press media friends rokno blai hambai nai tongnai joto luku rangsakni khakaham takuk bukuk rokno blai hambai nongni channel ni bisingtui tini norok saimano 9 tarik angka already khana 10 tarik ni thik sarik ni charta tam khangkeno sini awai mung painai complete nai fiaba tini suk jora sung je lukurok bai malai mani jotono Ramchandrghat constituency bo je 41 polling stations tongmani total 18 ta BCs tongmani jotono complete khlaikya lukurok bai malaikya boni porebo sung lukurok ni je support hamjakma I think norok nukhna miyani mass gathering ni bisingo je jago BJP high political party boni state ni gathering se sini kaisa constituency ni mass gathering se ngi manya sini kaisa constituency ni mass gathering se 10,000 to 15,000 gathering miya hai salo Ratanpur constituency bongkha lukurok no blaike sengkha kaham hamjakmung tai chibaya faro tangi hinkai borok rang no hamjagya kare dofana hamjakma bai kubuni party ni soryantra no chajagya kare bubagrani proti je hani odikar basani odikar tai sini tiprasano mothangnani bagi himai tongmani a jagano tini bo lukurok ni bukha arono habjak tai bubagrano logirenan bagi je dol pal haimani buskangni salo abo suno kaplai khlairana haisi tini BJP high party no jaga o thangai bongni kuno mudda kari haisi specially Z12 Ramchandrghat constituency o borok sudu matro local candidates bohiragoto candidates abo hai simise mudda sao mudda ni kok sadi lukurokno nung land rights ni kokno sadi lukurokno nung political rights ni kok sadi lukurokno nung basani odikar sadi obo hai je ang tabo goni ri sai tongmani na basani odikar ni bagi kok saimano na land rights ni bagi kok saimano na political rights ni bagi kok saimano borongso bongni party BJP citizenship amendment bill ni bisingtei Bangladesh Afghanistan Pakistan ni borokno Tripura rajyo hai chikonsa rajyo o supungoi tiprasarokno komor runani nai tongmani abo hai party no lukurok chajagya bukhaw already reject khaijak tabuk sudu matro electoral rule ni bisingti simise nornani baki tongkho abo 12 tariko rumani bisingti 17 tariko borok norjakna haisi Fiaba sarkini baijal barini thungkholawo BJP ni ongoi kaisa loku kuthum panda sungsa jamani arawo kognarok jaka je election paimani yagulo BJP bodol kaplying khangke Ramchandrghat bubagrano ba edisi hapango aso khangke BJP hapa aboni yagulo bubagrano hasteni ba o hanir khlairo honai hunai kognarok jaka abono kitamo kok ki filnai sal kathang angkai hono BJP na su imang kotor nu yekhaino chawo athu kurino tangnani tawan sukdi bubagrani proti je boror hamjakman tongo buskangni salo borok se mo thaw join khaibeni haisi angam sukok no sasinai inki piaba tini sar kaisa simnawo kotor party mungmugui thangkha je dur camping khlai thaniwo malkun filjak thangai khorok ni langma ari khate khorok si heke ba 10 jonani belaikin tawo sago dukhmanja haikya borok no je nu kungo de razak nai tabo sago dukhmanjak nai ronole je diainani ba subasu khlainani roke bobo hairo wanchok kana wasana ba blaike sini kha dukho nango thasingo no sungo kokro khanaka and khabo blaike khamka haise dofani proti hamjagai lukurok logirenani bagi haitini je borok program ni firogoi thango kaisa unexpected incidents accident ning thangmani pore borok ni khorok ni langma chokha obo hai jorawo sung blaike dukho nango tai I think sini joto warriors rok sini joto bubagrani sengkrak rok including sini representative tai elected bodies rok borok bai thangai malainani dorkar tai singma malainai sini honorable MLA sini Ramchandrghat ni bobo thasingo kokno saitongo bobo honorable EM je ajagani simna constituency ni sini Sir Robindra Dev Burma bobo kok sakha khana hai salo bobo thangi nainai sungo jorawo
bongni hard time bongni dukho ni jora bongni kosto ni jora borok no thangai sung support khlainai as a one family ekta nukhong ni hayingai nai sungo jora thangai borok no chubai nei haisi je mansak sini torof theke sung khlainai but ang lukurok no kokno konya musungo gana gini je tongnai rok oba hai bongni hard time jotono sung chubana nangnai help khaine nangnai te borok bai basa na nangnai haisi tai sung borok ni je thei thangjangnai rok nombo blai kha khamani bisingti borok ni phola rest in peace tongthu abo sung nayo khak sangma manthu abo sung nayo tai je 10 jon dukhu manjaknai rok blai khe injured dongjak khani sung khnao borok ni nukhung nobo sung blai kha khamani bisingti sung dukhito janogo tai buskangni salo sung bongni ingine basanai te bongno thangai naini haisi